Bainaka espesiál, espesiál ba Timor Post, espesiál ba ema hotu. Akompaña programa espesiál loroloron iha Televizaun Timor Post live streaming. Timor Post sai janela informasaun ba ema hotu. Loron di'ak maluk haree-na'in kanál Televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Oras ida-ne'e daudaun ita iha semana ne'e nia laran, povu Timor tomak sei simu governu foun, nonu governu konstitusionál. Ita haree katak ba oin performa governu nian sei la sees husi papél órgaun sira ne'ebé mak tutela hodi tau matan ba papél governu nian rasik. La sees mós husi Komisaun Anti-Korrupsaun. Iha ita-nia sorin iha ona señór Luis Oliveira Sampaio, atuál hanesan komisáriu KAK. Oke. Di'ak, atu hadi'a fila fali katak mandatu señór Luis Oliveira nian termina tiha ona. I liga ho situasaun ida-ne'e, ohin señór Luis rasik mai sai bainaka espesiál. Ida ne'ebé sei ko'alia kona-ba asuntu balu ne'ebé liga ho KAK, inklui mós perspetiva señór Luis nian kona-ba governu foun mai. I señór Luis, loron di'ak. Loron di'ak, baik. Oke. Ba telespetadór sira. Di'ak, ita hatene katak ita foin mai liu eleisaun parlamentár, ita iha ona governu foun. Governu, ita sei loron balu tan, ita sei iha governu foun. Hanesan sidadaun, oinsá ita-boot nia haree ho órgaun soberanu foun ne'ebé mak atu lakleur tan sei toma pose ne'e? Sin, obrigadu ba oportunidade. Primeiru agradese ba tempu, ba biban atu bele mai partisipa ita-boot sira-nia programa talk show ne'e. Segundu, atu aproveita tempu mós atu klarifika ohin, iha ha'u-nia mandatu hanesan komisáriu adjuntu ba prevensaun iha Komisaun Anti-Korrupsaun termina iha dia 5 de abril, tinan 2023. Entaun, ha'u mai iha programa ida-ne'e hanesan indivíduu, hanesan pesoál, la ko'alia keta tema ruma diskusaun ne'e relevante ho servisu komisaun, maibé ha'u la reprezenta Komisaun Anti-Korrupsaun, maibé esperiénsia ne'ebé ha'u hetan durante servisu iha KAK bele partilla no ita hanoin atu ideál ba futuru, governu foun ne'ebé sei mai iha semana sira-ne'e laran, saida mak sira halo atu reforsa Komisaun Anti-Korrupsaun nia knaar, no mós ita-nia espetativa públika nian ba governu dasia ne'ebé sei mai ho nia prioridade, kompromisu eleitorál sira ne'ebé mak sira halo tiha ona. Pesoalmente, oinsá espetativa ba governu foun ne'e rasik? Sin, governu ne'e, governu ne'ebé públiku em geral, no entidade espesífika sira hotu-hotu hein, sosiedade hein katak governu ida-ne'e bele mai ho oin foun, mai ho polítika foun, no mós bele responde ba espetativa públika nian. Ita hatene durante tinan 5 ikus, iha polémika, iha kontrovérsia, iha alegasaun kontra alegasaun, no iha lisaun lubuk ida, polítika, sosiál, ekonomia ne'ebé ita bele aprende husi fallansu sira, defisiénsia sira. Entaun, sira manán ona espasu durante tinan 5 nia laran, tinan 5 nia laran, atu bele aprende husi esperiénsia sira-ne'e, hodi planeia, hodi trasa, hodi enkuadra polítika ida ne'ebé korresponde ho nesesidade agora nian. I iha mundu ohin loron ema preokupa ba ekonomia, ba mudansa klimátika i mós kona-ba kompromisu Estadu sira atu prevene no kombate korrupsaun. Ne'e maka ema mós ko'alia kona-ba kiak, inflasaun, sasán sira-ne'e hotu, ita espera katak governu ida-ne'e mai bele iha lisaun lubuk ida ne'ebé bele halo iha kurtu prazu nian atu hatán ba situasaun sira-ne'e. Liuliu iha ita-nia esperiénsia semana sira-ne'e nia laran, fulan hirak nia laran, ema preokupa kona-ba ahi ne'ebé mate tiha, mina, gazolina ne'ebé la iha estasaun sira-ne'e. Entaun, ida-ne'e parese ita bele rekupera fila fali. I liuliu ha'u hanoin atu governu ida-ne'e bele restaura fali konfiansa públiku nian, atu ita sente katak hanesan sidadaun ne'e ita iha duni governu, ita iha duni órgaun soberanu sira, ezekutivu sira ne'ebé bele fó resposta ba públiku. Ita hanesan iha nasaun maibé moris hanesan oan-kiak sira. Problema barak-barak ne'ebé ema halerik tun sa'e, situasaun difisil iha fatin-fatin, ospitál sira bá mós ema barak maka bá di'ak hela, fila fali lakon nia vida, ai-moruk la iha, sasán sira-ne'e hotu, tenke governu ne'e, pelumenus iha nasaun sira fatin-fatin, iha 100 dias be sira-nia ukun ne'e, saida mak sira-nia prioridade. Sira tenke introdús para ita bele haree atu oinsá apresia, halo avaliasaun ba programa ne'ebé mak sira sei mai. Parese agora ita atu hanoin, ita-nia espetativa katak ami hakarak figura hanesan ne'e. Ita idealnya ita hotu-hotu hakarak elementu sira ne'ebé atu bá okupa kargu públiku sira-ne'e iha integridade, iha kapasidade, iha méritu, iha área relevante sira. Maibé ita kuandu haree fali be, narsá informasaun sira ne'ebé espalla iha média sira-ne'e katak ida-ne'e mak ema sira-ne'e, ema ita haree kuaze ema be wajah lama hotu, ema oin-tuan hotu ne'ebé, mezmu ke parese se ida-ne'e mak loos, embora sira ho ema oin-tuan, maibé ho hanoin foun, ho lisaun sira ne'ebé ita aprende hamutuk durante tinan barak nia laran. Oke, di'ak, ita haree katak situasaun anteriór mosu preokupasaun barak, anteriór sira liubá mós mosu preokupasaun barak. Ita hatene katak se koligasaun partidu CNRT ho PD sei indizita primeiru-ministru, ke la'ós segredu ona, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão mak sei bá sai primeiru-ministru. I maun boot sei hili timoroan sira ne'ebé bá akompaña nia iha ninia ukun ba tinan 5 mai. Karik tuir ita-boot nia haree, kompozisaun ne'e oinsá, maioria polítiku ka ou maioria ema teknokrata sira? Ha'u-nia kompeténsia i no mós esperiénsia profisionál ne'e la dook husi saida mak ita atu diskute ne'e. La'ós ema analista polítiku sira maka bele fó observasaun ida ideál liu kompozisaun ne'e. Maibé hanesan sidadaun, ita mós akompaña, ita tuir, ita dala ruma konkorda, diskorda ho prosesu sira ne'ebé mak la'o. Ha'u hanoin, dala ida tan, ha'u dehan katak ita sira partidu rua ne'ebé maka agora bá halo koligasaun no bá kaer ukun, sira rua tuur iha opozisaun durante tinan 5 ikus. Sira hatene saida maka di'ak liu atu hatán ba situasaun atuál nian. I parese ita bele ko'alia agora, mas ita sei la influénsia ona be preparativu sira ne'ebé mak la'o hela. Ita hein de'it katak ho lisaun sira ne'ebé iha, Primeiru-Ministru bele haree ema sira ne'ebé maka tuir nia iha duni kompeténsia. Agora ita iha dalan barak atu identifika be joven foin-sa'e sira ne'ebé iha partidu polítiku sira-nia laran. Ha'u hanoin joven sira-ne'e iha paixaun ida, iha ambisaun ida atu halo mudansa. Tanba ne'e tenke iha balansu ida entre jerasaun sira be antigu ho jerasaun foun ne'ebé ita sempre temi jerasaun foun ne'e para bele iha kombinasaun enerjia entre forsa polítika foin-sa'e sira ho jerasaun tuan sira hanesan matadalan, maibé atu halo terobosaun ne'e joven sira-ne'e brani halo terobosaun. Terobosaun ka halo esforsu oinsá maka bele halo mudansa. Entaun, buat ida ha'u hanoin tanba ha'u-nia esperiénsia profisionál, ema sira bá tuur ne'e tenke ema sira aleinde iha méritu, iha kapasidade, iha esperiénsia profisionál, sira mós tenke iha integridade. Integridade ne'e iha termu be, ka vokabuláriu korrupsaun ne'e ema sira ne'ebé maka moos husi alegasaun ou ka prosesu ne'ebé mak la'o hela iha tribunál sira, embora ita respeitu nafatin prinsípiu prezunsaun ba inosénsia, maibé atu halo governu ka narsá estrutura governasaun ne'e mai hetan konfiansa ne'e, pelumenus Primeiru-Ministru tenke koloka, tenke hatuur, ka estabelese prinsípiu báziku sira ne'ebé bele orienta ka gia governasaun tuirmai. Hanesan akordu ida ba membru governu sira atu kumprimenta, atu kumpre. Embora ita iha lei ona, maibé tenke iha gaun ida kona-ba tema anti-korrupsaun nian, por ezemplu. Tanba tema ne'e tema ida ne'ebé mundiál, ema Estadu hotu-hotu hatuur ida-ne'e hanesan tema ida ne'ebé kuandu governu ida konsege ultrapasa, maneja para kombate, governu ida-ne'e sei sai referénsia ba rai sira seluk. No ita hakarak señór Primeiru-Ministru ne'ebé sei ba kaer ne'e, ita hotu hatene ona katak Primeiru-Ministru mak sé. Entaun, tenke koloka kestaun sira importante ne'e iha governasaun tanba, hanesan ohin ha'u temi, kuandu ita halai fila ba referénsia ka esperiénsia sira ba kotuk ne'e, Primeiru-Ministru la konsege kontrola membru governu sira ka ministériu sira ne'ebé implementa programa governu nian. Rekursu limitadu, sistema sira iha, maibé ita-nia kapasidade atu intervein, atu halo jestaun, atu kontrola ne'e maka la konsege. Entaun, estabelese prinsípiu sira-ne'e para membru governu sira hatene. Hanesan uluk, por ezemplu, iha kampaña sira liu ba kotuk ne'e, Primeiru-Ministru señór Xanana dehan iha nia kampaña katak sé maka na'ok 50 sen sai. Ida iha momentu ne'ebá la konsege. Iha rumor barbarak katak ema governasaun sira liu ba kotuk ne'e fasilita malu, iha família, nepotizmu. Bele restaura fali ida-ne'e, konfiansa ne'e. Ita sempre aprende husi lisaun sira ne'ebé mak ita liu tiha ona. Bele restaura no hatuur fali prinsípiu sira-ne'e iha nia fatin. No agora iha situasaun ne'ebé fasil. Sosiedade agora, sosiedade be dijitál, ne'ebé kontrola sira-ne'e la presiza narsá mekanizmu ne'ebé ideál. Tanba hotu-hotu tau matan. Povu rasik tau matan hela. Importante maka se Primeiru-Ministru introdús de'it slogan ida ka regra ruma kona-ba oinsá atu prevene no kombate korrupsaun, prevene boa governasaun, ha'u fiar ida-ne'e maka sei sai hanesan espetativa no ideál ne'ebé mak ita hakarak atu hetan, povu atu hetan. Ya. Hanesan ohin ita mensiona katak integridade. Integridade ne'e bele sai dezafiu ka lae, ou bele lori risku ka lae. Se figura ida bá mak nia iha integridade ne'ebé mak la di'ak, nia kauza negativa ne'e ba futuru ne'e saida? Tanba ne'e liga ho dezempeñu. Ema iha integridade nia hatene nia jere rekursu sira Estadu nian tuir nia dalan. Nia kumprimenta saida mak lei dehan, saida maka tuir loloos nia tenke halo, saida mak labele halo. Agora, ida-ne'e maka baibain iha nasaun barak no ezersísiu sira kona-ba luta kontra korrupsaun ne'e promove valór ida integridade, onestidade, responsabilidade. Buat sira-ne'e para ukun-na'in ne'ebé ba kaer ne'e nia konsentra de'it ba oinsá maka kumprimenta nia devér hanesan membru governu ka elementu governu nian atu ezekuta programa. Ne'e bele hanoin fali estratéjia oinsá maka bele aproveita rekursu Estadu nian benefísiu nian. Mas dala ruma ida-ne'e difisil tanba ita-nia prosesu sira kampaña ne'e mós envolve rekursu barak. Maibé ita iha mehi ida katak governu ne'e tinan 20 ona, iha de'it maka buat ida ema dehan ita la bá oin, ita iha fatin de'it até ita bá tan kotuk. Entaun, tema ida kona-ba integridade, boa governasaun, kombate korrupsaun ne'e tenke sai tema sentrál ida iha governu ida agora ne'e. Para tanba ida-ne'e povu hotu-hotu barak ko'alia, sempre ezije, kondena atitude be korruptu sira, hahalok sira be korruptu. Tanba ne'e mak ami hanoin, hanesan ema ne'ebé servisu tinan balu iha Komisaun Anti-Korrupsaun, hanoin atu governu ida-ne'e liuliu tanba ita kuandu liga ho programa governu, polítika públika, tenke iha sensibilidade ba prevene no kombate korrupsaun. Hanesan mós ita ko'alia ho programa sira seluk ne'e. Polítika sira-ne'e ne'e tenke iha kláuzula, tenke iha provizaun ruma ne'ebé permite órgaun kontrolu sira hanesan KAK, PDHJ, atu bele partisipa prosesu atu fó hanoin antesipadamente se lei ida-ne'e, se polítika públika ida-ne'e iha ninia be preokupasaun ka kauza ba korrupsaun iha ka lae. Entaun, kuandu ita envolve kedas inísiu diskute ho membru governu sira-ne'e, polítika públika tanba ida-ne'e ita sei antesipa, ita sei prevene poténsia risku korrupsaun sira-ne'e. Ne'ebé, fila fali ba ita-nia pergunta, kuandu ema la iha integridade bele iha risku, sin. Tanba ne'e mak ita hakarak rekomenda atu ema sira ne'ebé maka bá ne'e tenke integridade, tenke hatene saida mak nia bele halo, saida mak nia labele halo. Se ema kuandu la iha integridade, nia bá lulun ema hotu-hotu husi nia fatin bá, ema iha governu ne'e mesak husi nia partidu polítiku sira asesór, ema apoiu, ema sira ne'ebé sira nomeia, hotu-hotu ne'e susar atu ita kontrola. Tenke iha balansu katak iha, por ezemplu, se iha ministériu ida, maka ministru ne'e ema husi PD, ema sira servisu iha okos ne'e bele mós ema husi partidu CNRT para bele iha kontrolu, bele fó hanoin ba malu. Mas ema ida ministériu ida maka ema ida husi CNRT nian, maka ema CNRT maka iha laran de'it, asesór sira, nomeasaun polítika sira seluk, funsionáriu sira, entaun susar ba ita atu kontrola malu. Entaun esperiénsia sira liu ba kotuk ne'e bele akontese fali. Governu ida bele troka, maibé hahalok, komportamentu, polítika sira-ne'e hanesan de'it, entaun ita labele muda buat ruma. Povu nia konfiansa ida be ita haree masivu tebetebes. Iha kampaña, buat ida ne'ebé ha'u hanoin señór Primeiru-Ministru mai ne'e hatene didi'ak ida-ne'e, nia hatene saida mak presiza halo, mas esperiénsia sira tinan kotuk ne'e hatudu ona. Tenke rigór duni. Hatuur sasán sira-ne'e fatin, ne'ebé labele impede prosesu sira ne'ebé mak la'o iha setór justisa nian atu iha duni konfiansa, kredibilidade ba governu ida mai ne'e. Ok. Hanesan baibain ema temi provérbio iha inglés dehan put the right man on the right place. Ita-boot iha dúvida ruma ka lae ho lideransa Kay Rala Xanana Gusmão nian? Agora, ha'u hanoin, hanesan ita akompaña deklarasaun sira durante kampaña, CNRT hakarak kaer ukun mesak. Parese, entaun nia hatene, nia koñese ema the right man in right place ne'e, sé-sé nia hatene. Maibé agora kombinasaun, sé ema, sé ema, sé ema foun. PD ho CNRT sempre deklara katak PD mak CNRT, CNRT mak PD. Sira ida de'it. Entaun, ida-ne'e maka ema matenek sira sempre koloka sasán katak the right man, the right place ne'e buat ne'ebé ideál ba governasaun ne'ebé maka hakarak prodús, ka produtivu, prodús efeitu boot ba mudansa ka ba governasaun. Entaun, ne'e sempre buat ne'ebé mak ita hakarak, no ita nafatin ezije ida-ne'e. Maibé, mezmu ne'e tenke hamoris nafatin órgaun kontrolu sira para tanba hanesan ema sempre monu ba tentativa sira-ne'e iha. Nia dala ruma la hanoin mós ema sira kotuk ne'e bele lasu, bele arranju, bele tun sai. Ema boot sira-ne'e dala ruma sira hatene sira-nia pozisaun, sira-nia an, mas ema sira ne'ebé iha kotuk ne'e maka dala ruma tanba sira-nia kaan, sira-nia ambisaun, sira-nia interese, buat ne'ebé sira lakon durante tempu ne'e, entaun halo sira lakon tiha konsiénsia, ui, hanesan ema ida ho integridade, ema ida ho responsabilidade boot ba nasaun. Tanba ita tenke iha hanoin ida katak nasaun ida agora ne'e iha situasaun ida difisil. Por ezemplu, iha rai liur, apoiu sira barak liu ba rai sira ne'ebé iha konflitu. Hanesan agora Rúsia ho ho Ukránia. I krize sira iha be Áfrika ne'ebá. Ita hanesan nasaun ita tenke halo esforsu hodi hatudu ita-nia identidade, independénsia polítika, independénsia ekonómika ho independénsia iha asuntu governasaun. Entaun tenke ida-ne'e sai motivasaun ba governante sira atu hatudu katak ita iha duni kapasidade atu hatán ba dezafiu globál sira. Tanba tenke moris duni ho ita-nia an, ita husu apoiu bainhira iha nesesidade tanba apoiu sira ne'ebé durante ne'e iha ne'e ema koloka ba fatin seluk. Liuliu politikamente, ita-nia na'i-ulun sira tenke hanoin katak ita-nia entre esforsu sira ne'ebé ita halo tenke hatudu katak governu, Estadu independente, soberanu ne'e prova katak ita bele duni. Embora ita-nia relasaun di'ak ho Indonézia, Indonézia sidadaun sira ne'ebé mak sakit hati sei iha, timoroan sira ne'ebé mak sakit hati hela husik hela sira-nia rain ba iha sorin, sira hafuhu hela ita atu ita monu. Sira lakohi ita ba oin, mas tanba entaun buat ne'e kekhawatiran ne'e tenke sai hanesan motivasaun ba ita para bele introdús polítika foun ne'ebé bele lori nasaun ne'e sai husi failansu, ema bolu be estadu failansu ne'e. Entaun, ida-ne'e mak ita espera katak governasaun ida-ne'e bele halo duni sasán sira-ne'e atu lori nasaun sai husi situasaun sira ne'ebé ita ultrapasa iha tinan rua tolu nia laran ka iha tinan lima ikus nia laran ka tinan 10 nia laran. Di'ak. Liga ba esperiénsia pesoál, antes ne'e ita-boot serve iha Komisaun Anti-Korrupsaun. Hateke fali ba oin katak governu foun mai, nonu governu konstitusionál. Bainhira governu ida susesu, oinsá be prestasaun governu ne'e rasik. Ne'e, ita sukat husi saida, liga ho, às vezes, sempre, ezisténsia KAK ne'e hanesan ai-tarak ba governu ne'e rasik. Tenke muda konseitu ida-ne'e. Hanoin ida-ne'e katak KAK ne'e entidade Estadu. KAK mak sei ajuda governu ne'e atu la'o ho prinsípiu sira ita ohin dehan. Promove boa governasaun, integridade pesoál ka governante sira, no asegura katak sasán sira to'o duni ba povu. Ne'ebé labele haree KAK hanesan inimigu. Se ha'u la fiar ne'e, ema maka dala ruma iha diskursu sira, ema mós bele iha intervensaun sira ba setór justisa ne'e, iha pasadu akontese hela, mas ne'e lisaun para ita bele aprende. Ita aprende husi ne'e no ita labele repete failansu hanesan iha governu sira tuirmai. Ne'ebé atu promove governu ida ho integridade ne'e, elementu sira, entidade sira hanesan KAK ne'e importante. PDHJ importante, Inspetór Jerál Estadu mós importante. Ne'e iha ámbitu prevensaun nian. Mas kuandu ita envolve ona iha krime sira ne'ebé iha indísius korrupsaun ne'e, além de KAK, servisu ne'ebé baibain ami halo, halo prevensaun, halo investigasaun, no kolabora ho autoridade seluk hanesan Ministériu Públiku, hanesan na'in ba asaun penál, atu lori prosesu ne'e ba oin. Ita la, ne'e mak mekanizmu sira ne'ebé ezistente tiha ona, maibé ita espera governu ne'e bele konsentra ba servisu sira hatuur sasán sira-nia fatin ne'ebé mak ohin ha'u dehan, iha ámbitu servisu sira lejizlativu nian, Parlamentu Nasionál. No mós Konsellu Ministru ne'ebé prodús polítika públika barak. Parlamentu Nasionál, se kuandu sira envolve kedas KAK, PDHJ, sosiedade sivíl, tanba dadus, informasaun sira risku sira-ne'e KAK hatene, PDHJ hatene. Entaun, kuandu sira dezenvolve polítika públika ida, lori mai para haree. I kuandu ita introdús programa ne'e, ninia problema ne'ebé, dezafiu ne'ebé. Iha ne'ebé mak risku ne'e. Tanba husi estudu sira ne'ebé KAK halo iha tinan sira liubá kotuk, programa ida ne'ebé lori risku ba orsamentu Estadu ne'e ba subvensaun públika sira-ne'e. Fó osan ba grupu sira iha komunidade. Ne'e presiza duni atu osan ne'e movimentu iha sosiedade, promove atividade kriativu sira, programa oioin para joven sira bele iha atividade. Atu labele hanoin tama ba konflitu, buat oioin ne'ebé lori Estadu ne'e konsentra fali ba buat seluk. Maibé programa sira-ne'e la iha jestaun kontrolu ne'ebé mak di'ak, ne'ebé dala ruma fó tiha osan, maibé la buka tuir osan ne'e funsiona duni tuir saida programa proposta ne'ebé sira hatama mai instituisaun públika ne'e ka lae. I no mós ikus-ikus ita akompaña empreza públika sira ne'ebé governu harii iha tempu sira-ne'e, sira-nia produtividade, sira-nia income, sira buat sira ne'ebé ne'e iha duni ka lae. Entaun governu tenke konsentra iha haree fila fali, avalia fila fali be polítika públika sira ne'ebé maka dala barak ema bele konsidera ida-ne'e hanesan korrupsaun legál, korrupsaun podér, ka korupsi kekuasaan, halo lei maibé lei ne'e iha laran iha interese seluk ne'ebé subar an iha ne'ebá. Entaun, ita presiza haree ne'e, iha aspetu governu nian, no mós iha Parlamentu Nasionál tanba, hanesan ohin temi, polítika barak sai husi Parlamentu Nasionál, sira presiza iha buat ida be bolu Planu Nasionál Lejizlativu. Planu lejizlativu ne'e atu prioritiza saida maka durante ne'e públiku preokupa, kestiona hela. Ita ko'alia ba buat sira ba ligasaun no pensaun vitalísia, por ezemplu. Ida-ne'e tema ida ne'ebé tenke tau iha ajenda atu diskute. Se eleisaun ita haree entuziazmu be públiku nian boot tebes, asuntu ida ba pensaun vitalísia ne'e mós preokupante tebes. Deskulpa. Ema barak preokupa. Entaun, bele haree ida-ne'e hanesan ajenda prioridade ida ba governasaun, no mós programa lejizlativu iha Parlamentu Nasionál nian. Ok. Liga ba esperiénsia pesoál, durante servi iha KAK ne'e, mas dezafiu ne'ebé hasoru iha terrenu ne'e mak saida durante servisu? Sin, dezafiu ne'e ita labele sai hanesan impedimentu ida ba halo servisu. Instituisaun hotu-hotu enfrenta ida-ne'e. Maibé buat ne'ebé importante ba KAK maka, ha'u hanoin hanesan esperiénsia ida daudauk ne'e, polítiku sira labele haree KAK ne'e hanesan ameasa ida ba governante sira, ka governu, ka órgaun relevante sira. Tenke konsidera KAK hanesan parseiru estratéjiku ba dezenvolvimentu, tanba KAK mós, deskulpa. Bele hemte, hemte lebe. Ne'e rekorde, orsida kalan mak lae. Oh, entaun ne'e di'ak loos. Oh, lavar sira la loke. Tanba, deskulpa, ita impedimentu. Tanba KAK, iha ninia diskursu sira, ninia deklarasaun, ninia pensamentu sira, konsidera entidades públikas hanesan parseiru estratéjiku Estadu nian. Entaun, bainhira ita konsidera KAK, no KAK mós konsidera governu hanesan parseiru, ita bele hametin kooperasaun atu halo polítika ida ne'ebé serve duni ba interese povu no Estadu nian. Tanba ha'u hanoin katak tenke fó apoiu. Simplesmente, por ezemplu, se Parlamentu halo lei ida, hanesan uluk, aprova lei orsamentu kona-ba sesta bázika. Buat ne'ebé polémiku boot tebes iha ha'u-nia esperiénsia. Parlamentu tenke sukat. Se programa orsamentu boot tiha hanesan ne'e, nia sukat KAK iha kapasidade atu bele hala'o servisu, intervein, fó solusaun, halo akompañamentu, supervizaun, tuir lei haruka ka lae. Tanba dala ruma Parlamentu Nasionál halo tiha polítika, maibé la sensivel ho realidade Komisaun Anti-Korrupsaun nian. Até haluha tiha. Ne'e ladún di'ak. Tanba tenke sukat, se osan ita, por ezemplu, hasai osan milhões ba milhões ne'e, KAK iha osan atu akompaña ka lae. Tanba ne'e ami sempre rekomenda, se halo hanesan ne'e, bolu KAK, KAK, ami polítika ida mak ne'e, Iha tempu barak sei introdús ne'e, ho hanesan ne'e, mas imi-nia rekursu ne'ebé? Saida mak ami bele halo para imi bele kontrola ne'e, para programa ne'e to'o. Ita imajina, iha tinan ne'e programa ida sesta bázika, tuir tan mai programa bolsu de, deskulpa, programa 200 dólar ba uma-kain sira. Ne'ebé polémika boot husi inísiu dehan ne'e ba ema sira ne'ebé presiza duni, ema kbiit-laek, vulneravel, mas depois lei ne'e mai fali dehan ba ema hotu-hotu, ami halo advokasia muda fali duni, maibé infelizmente osan ho númeru ema ne'e la muda. Entaun signifika saida? Osan mantein ema totál populasaun Timor ne'e nian, i ne'ebé ita labele kontrola. Ami momentu ne'ebá mós la iha rekursu atu kontrola, atu ba monitoring mós memang la iha duni osan, rekursu la, ida-ne'e la planeadu didi'ak. Entaun, ami deskonfia, tanba ita iha esperiénsia tiha ona iha 2020 ninian kona-ba agregadu familiár ne'e. Ami kontrola no ami rekupera fali osan ne'e, 4 milhões ba kofre Estadu. Ida-ne'e, ami bele halo liu 20 milhões bele fila ba kofre Estadu, tanba momentu ne'ebá iha 77 ka 66 milhões ba. Tanba la'ós ema hotu simu, lei define limita tiha ona. Tanba ne'e maka ami hanoin katak ba oin ne'e, se dezafiu maka ne'e, se ita husu, tanba polítika sira la sensivel ba kompromisu Estadu nian atu kombate korrupsaun. Sira halo tiha lei, por ezemplu, ita agradese ba governu foin lalais liubá, ho lejizlatura foin liubá, tanba konsege duni aprova lei medidas prevensaun no kombate korrupsaun, ka lei anti-korrupsaun ne'ebé tinan 10 ba kotuk ne'e ema hotu ezije. Maibé depois aprova tiha, sira la interese dehan imi atu implementa nusá, imi atu jungkir balik, ka imi atu halo nusá, importante ba ami, lei ne'e iha tiha ona. Bola mean ne'e, ami foti fali ba imi, imi atu halo nusá, imi bele ka labele, pasti ema sei husu KAK mak la iha kapasidade, KAK mak la iha nian. Ida-ne'e maka argumentu, ida-ne'e maka be ngarsa wacana ne'ebé maka la'o iha komunidade, kuandu KAK la iha, la konsege intervein, la atua ho didi'ak, dehan KAK mak la iha kapasidade, KAK mak la iha nian. Lei iha tiha ona, nian la iha. Labele tata. La'ós ne'e tanba KAK ne'e ema la to'o 100 pessoas. Instituisaun Estadu de'it ne'e liu husi 100 e tal. Ami-nia enrolamentu kona-ba buat ida deklarasaun rendimentu bens Estadu ne'e, ne'e foin instituisaun, seidauk ema. Ema rihun ba rihun hanesan ne'e funsionáriu barak atu kontrola ne'ebé. Tanba ne'e mak hanoin ba oin governu ne'e tenke sensivel ho kompromisu atu prevene no kombate korrupsaun. Ida-ne'e de'it, ha'u fiar katak governu ne'e sei hetan konfiansa boot liu. No dala ida tan, Primeiru-Ministru iha ho nia autoridade ida agora be mai husi povu ne'e boot tebes, nia hatuur saida de'it povu sei apoiu. Liuliu apoiu atu prevene no kombate korrupsaun. Entendi. Señór, bele esplika tan, mais ou menos, korrupsaun ida simples i korrupsaun ida grave ne'e, oinsá, mais ou menos? Iha ita-nia tipu de korrupsaun ne'e define tiha ona iha ita-nia lei sira-ne'e. Iha diskursu públiku sira, iha peskiza sira, ema akadémiku sira-ne'e klasifika, sira bolu dehan grand corruption, corruption boot, no petty corruption, corruption sira ne'ebé, korrupsaun ki'ik-ki'ik sira-ne'e, korrupsaun sira ne'ebé loroloron akontese iha be administrasaun públika. Ida-ne'e mak susar ita atu kontrola ne'e. Korrupsaun boot ne'e korrupsaun sira ne'ebé bele liuhusi estratéjia, naran sá, bolu hanesan polítika públika sira ne'ebé mak sira halo ne'e. Halo polítika ruma maibé enkaixa interese para rekursu Estadu ne'e halai ba fatin seluk. Entaun, ida-ne'e mak ita hanoin atu bele haree ho didi'ak, tanba ne'e mak ami ideál rekomendasaun ne'ebé mak ami hanoin atu propoin mak ne'e. Kualkér produtu polítika públika sira-ne'e envolve KAK, PDHJ, sosiedade sivíl, bolu beibeik. Maibé área espesífika sira iha área kombate korrupsaun nian, ema sira iha KAK espesialidade didi'ak liu tanba sira aleinde tuir formasaun, halo peskiza, partisipa estudu komparativu sira, entaun sira hatene barak liu iha koñesimentu adekuadu liu atu rekomenda ba governu hodi bele haree ida-ne'e kuidadu tanba rai-kuak mak ne'ebá, risku mak ne'ebá, poténsia mak ne'ebá, entaun presiza taka ida-ne'e ho dalan hanesan ne'e, hanesan ne'e. Entaun, ne'e ita sei ajuda. Ita di'ak tanba Ita iha ona lei ida medidas prevene no kombate korrupsaun, iha lei ne'e, além de introdús mekanizmu sira represivu hanesan kriminaliza aktu korrupsaun ninian, iha mós polítika rua, estratéjia, ka komponente importante rua, ida maka deklarasaun rendimentus bens interese. Funsionáriu kargu xefia sira tenke, komu hahú husi diretór jerál to'o mai xefes departamentu sira tenke deklara sira-nia rikusoin durante sira asume sira-nia mandatu, sira-nia knaar. No mós funsionáriu sira ne'ebé servisu alfándega. Ne'e la'ós kargu, la asume kargu ruma, maibé sira kada tinan tolu ne'e bá relata sira-nia rikusoin iha Komisaun Anti-Korrupsaun, sira ne'ebé servisu iha terras e propriedade, sira ne'ebé rekolla taxa, sira ne'ebé servisu iha aprovizionamentu, ne'e tenke regularmente atualiza sira-nia rikusoin ba Komisaun Anti-Korrupsaun. No membru governu sira, ministru, primeiru-ministru, deputadu, prezidente Parlamentu Nasionál, ne'e deklara, ou prezidente Repúblika deklara ba Tribunál Rekursu. Entaun, ida mak ne'e. Segundu, kona-ba Estratéjia Nasionál Anti-Korrupsaun. Ne'e dokumentu ida ne'ebé, kuandu KAK dezenvolve ona, konsulta públika halo ona, sei introdús ida-ne'e ba instituisaun Estadu hotu-hotu, maibé liuhusi aprovasaun Konsellu Ministru. Ne'ebé iha forsa vinkulativu, ke kuandu ami katak iha dokumentu ne'e kuandu sai, introdús, ema hotu tenke kumpre. Agora, ita-nia difikuldades maka, hanesan ami beibeik esplika, KAK enfrenta hela problema lubuk ida iha internu, atu fasilita dokumentu ne'e bele sai dokumentu públiku ida, presiza tempu, tanba sei halo konsulta, tenke halo peskiza, halo levantamentus, rekolla dadus sira ne'ebé mak iha ona, dezeña fali informasaun sira-ne'e ba polítika ida, estratéjia ida, planu asaun ida para korresponde ba situasaun risku korrupsaun sira ne'ebé akontese iha instituisaun públika sira. Ida-ne'e presiza tempu. Agora governu ida-ne'e mai bele fó konsentrasaun, fó apoiu másimu ba ida-ne'e, ha'u hanoin fó apoiu signifika fó rekursu para ita bele buka ema hodi halo servisu. Konsentra ba ida-ne'e, ka KAK, deskulpa, KAK bele konsentra ba ida-ne'e atu bele halo servisu ne'e sai di'ak liu, iha tempu fulan neen ka tinan ida, durante mandatu governu ne'e primeiru, bele iha ona dokumentu ne'e para primeiru-ministru bele deklara enkaixa ida-ne'e ba ministériu sira para hodi kumpre. Halo polítika mós haree risku korrupsaun ne'ebé para bele ataka. Se ida-ne'e mak ita konsege halo, ha'u fiar katak governu sira-ne'e bele responde duni ba espetativa públiku nian kona-ba prinsípiu sira boa governasaun nian no kombate korrupsaun. Tanba husi ida-ne'e ita hatene ona katak nia efeitu ne'e orsamentu, rekursu sira-ne'e tenke sei ezekuta tuir nia dalan. Iha lei ida be bolu medidas prevensaun kombate korrupsaun ne'e, iha kláuzula ida ne'ebé subliña katak kualkér despeza Estadu nian tenke iha balansu ba benefísiu povu, interese públiku. Labele hasai de'it. Tinan ita, kuandu ita refere ba ita-nia esperiénsia sira ne'ebé mak durante ne'e sai matéria kampaña, akuza malu, alega malu, tun sa'e ne'e, tanba dehan ita só bele kapasidade atu uza ka halo despeza de'it, gasta osan de'it, maibé ita la konsege iha kapasidade atu halo balansu ba despeza ne'ebé mak ita hasai. Ok. Liga ba esperiénsia pesoál, mais ou menus, hafoin de serví iha KAK. Observa ho governu foun mai, dezafiu ba KAK rasik oinsá? Karik difikuldade saida mak KAK hasoru hela oras ne'e daudaun? Ne'e mak ohin ha'u temi balu-balun ona katak rekursu ne'e limitadu loos. Maibé ida-ne'e la sai impedimentu ba KAK atu halo servisu. Sira halo servisu tanba sira ho rekursu limitadu, maibé kooperasaun sira ne'ebé mak halo ne'e bele ajuda atu intervensaun koletivu sira-ne'e ne'e bele to'o duni ba komunidade. Ida maka orsamentu. Tinan-tinan orsamentu ba instituisaun públika sira-ne'e boot. Maibé ba KAK ne'e entre 2 milhões e tal, hanesan ne'e, 2 juta lebih. No ida-ne'e barak liu ba despeza internál nian. Atu selu saláriu ba funsionáriu sira, ba komisáriu sira ne'ebé mak halo servisu. Maibé, hanesan ohin ha'u temi ne'e, kuandu iha polítika foun balu ne'ebé mosu iha dalan klaran, hanesan sesta bázika, ida be subsídiu sira ne'e akontese ne'e, ne'e KAK labele kontrola tanba nia planeia orsamentu ne'e ba tinan ida nian ne'e ba buat ne'ebé mak iha tiha ona. Entaun, se polítika públika balu foun be mosu iha dalan klaran, ita labele halo kobertura tanba rekursu ne'e limitadu loos. Ema mós limitadu, osan mós limitadu, no mós la iha sensibilidade polítiku sira. Kuandu ita intervein, dehan KAK halo impedimentu, por ezemplu, hanesan tinan sira liubá kotuk. Entaun, ita hakarak ema hotu-hotu tenke iha sensibilidade koletiva ida, iha konsiénsia koletiva ida katak kombate korrupsaun ne'e la'ós KAK, la'ós Ministériu Públiku nian, maibé ne'e problema nasionál, kompromisu nasionál, Estadu tomak, tenke iha hanoin, movimentu, enerjia, kapasidade, hotu-hotu tenke tau iha ne'ebá katak, tanba ida-ne'e mak governu ideál. Governu moos ne'e mak governu ideál tanba bele loke dalan oportunidade ba investimentu sira liu. Ita haree de'it prosesu sira trata dokumentu, birokrasia ne'ebé manaruk, halo ema sente lakon tempu atu rekursu tempu, se investór sira mai nia trata de'it dokumentu mak ba fulan, ba fulan, to'o tiha fali tinan mak la sai, ida-ne'e mós halo ema lakon vontade atu mai halo investimentu. Entaun, ita hakarak halo fasil, halo badak birokrasia sira iha be atendimentu públiku ne'e para bele fasilita ema asesu ba saida mak sira mai atu investe ka atendimentu públiku baibain nian. Tanba ne'e, entaun, dezafiu mak ne'e, mas espíritu ka semangat be atu prevene kombate korrupsaun ne'e iha hela. Tanba ne'e maka ita presiza para governu foun mai iha tempu badak, bele mós halo hanesan asertasaun polítika, hodi bele hetan figura foun ba KAK hodi bá lidera. Tanba dezde iha kefakuman ka vakatura ne'ebé akontese, kuandu komisáriu ida mandatu finaliza hotu, ami hotu para. Servisu sira be normál ba intervensaun sira, ba investigasaun sira parese la la'o, tanba tenke iha komisáriu atu dirije prosesu ne'e, atu superviziona no mós enkamiña prosesu ne'ebé investigasaun la'o ne'e ba Ministériu Públiku. Maibé kuandu komisáriu nia mandatu remata, fulan rua ka tolu ikus ne'e, servisu sira be esensiál ne'e la funsiona. Parese só ba atende de'it be atividade regulár, konvite sira instituisaun polísia sira bá ko'alia buat ruma hanesan semináriu sira-ne'e, kala iha eskola sira-ne'e, mas servisu investigasaun hanesan mandatu be prinsipál KAK ne'e labele la'o tanba komisáriu la iha atu dirije, orienta, ka korrije asaun sira ne'ebé maka halo iha termu ka iha mandatu Komisaun Anti-Korrupsaun ne'e. Karik situasaun ne'e akontese, ita bele kulpa ne'e sé nian loos mak ne'e? Ne'e polítiku sira maka la fó atensaun tanba iha lei ne'e dehan antes fulan ida mandatu ne'e termina, Parlamentu Nasionál tenke iha ona asertasaun, tenke iha figura, tenke lori ba halo eleisaun, maibé iha ita ko'alia polítika sempre iha interese iha laran. Entaun, figura ne'ebé lori ba Parlamentu la konsege hetan konsensus, la halo ajendamentu, la ba plenária, ida-ne'e mak dada to'o ohin loron. Ita espera esperiénsia ne'e labele akontese tan. Tanba labele haree KAK ne'e figura sé mak atu bá ne'e tenke liga ho partidu sira. Tenke ema ideál ida ne'ebé livre husi partidu polítiku sira para nia bá ne'e serví duni interese, kaer duni servisu bazeia ba mandatu lei ninian atu prevene kombate korrupsaun. Se nomeasaun ne'e mak iha ligasaun fihir ema ne'e iha ligasaun ho partidu polítiku sira, bá ne'e nia atuasaun sira-ne'e ne'e sempre iha hanesan preokupasaun ka keragu-raguan, iha hanesan dúvida ou la servisu ho kapasidade ne'ebé livre duni, kompeténsia ne'ebé mak nia ezekuta duni, i atu serví de'it mandatu tuir lei ne'e. Tanba ne'e atu halo ne'ebá, partidu ne'ebé nomeia ha'u, ha'u tenke sukat karik sira la di'ak fali, relasaun la di'ak, komunikasaun la di'ak, buat sira-ne'e hotu. Entaun, ita hakarak ka bele halo mudansa karik ba lei ne'e para loke oportunidade ba timoroan sira hodi bele partisipa, kompete, sé mak hakarak bá sai komisáriu, nia bá iha ekipa ida ne'ebé Parlamentu mak bele nomeia, governu mak bele nomeia para loke prosesu ne'e, ema hotu-hotu bá, nia bá hato'o nia programa, nia estratéjia sira, ninia vizaun sira para atu prevene no kombate korrupsaun. Depois maka Parlamentu Nasionál bele lejitima de'it, halo naran votasaun atu lejitima ninia mandatu ne'e. Mas prosesu ne'e, prosesu ne'ebé nakloke. Labele, agora ne'e, tuir lei tenke proposta ne'e mai husi governu, se mai husi governu ya. Governu hili ema ne'ebé maka nia hatene, nia koñese relasaun di'ak ho nia partidu. Entaun ne'e mak problema hela. Ida-ne'e mak implika to'o ohin loron ne'e tanba tenke haree figura ne'ebé maka sira partidu sira konfia, la'ós povu ka Estadu konfia. Ne'e problema. Se nune'e, ita-nia sesta lejizlatura Parlamentu Nasionál hahú tiha ona, será que kargu ba KAK ne'e sai ajenda prioridade ka lae iha kurtu prazu nia laran? Ita ezije, ita rekomenda, ita ezije ida-ne'e. Maibé, tanba parese normalmente KAK ne'e la'o sai be ajenda prioridade ba polítiku sira. Entaun, mas atu halo ne'e tenke governu iha tiha lai. Governu maka sei identifika figura sira kandidatu ne'e para lori ba parlamentu. Parlamentu hanesan hein de'it. Hanesan tinan, fulan hira liu ba kotuk nian ne'e,